بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Бюгюн биз Аш-Шарх сураны ахыр эки аятында тохтагъанбыз, Аллах айтса. «Алам нашрах лака садрак» деген сураны ахыр эки аяты, 7-чи бла 8-чи. Аллах Тагъала айтады: «فإذا فرغت فانصب». Сен бош болгъан сагъатынгда ашыкъ, дейди, къуллукъ этерге. «وإلى ربك فارغب», эм да Аллахынга талпы, дейди Аллах Тагъала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Аллындан къайтарыб айтсакъ, чынг биринчи бу Къуранны аллындан сагъатда джыйылгъаныча болмайын, Къуранны Фатихадан Насха дери къадар болмай, именно Къуранны тюшгенине кёре, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа тюшгенине кёре алгъаныбызны себеби не затды? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, Аллаху Тагъала бу уллу динни, бу учу-къыйыры болмагъан дин, эм да ахыр дин, эм да адам бизни Файгъамбарыбыз болмаса, Аллахны саламы анга болсун, аныча сахабалары болуб, аныча, орусча айтсакъ, преданный сахабалары, джанларын берирге хазыр болгъан дин ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кюрешген къыйынын, Аллаху Тагъаланы эркинлиги бла келген сёзлерин, Аллахны сёзюн мийикде тутаргъа кюрешдирген да, адам ийнанмазча ол халгъа келтирген Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Аллаху Тагъала халлендирмегенлей, ол хални алаллыкъ тюл эди. Аллаху Тагъала ол халини Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа хар тылпыуунда, хар ишинде, хар къымылдагъан затында Аллаху Тагъала кёргюзтюб баргъан этеди. Нек десенг, уллу динни, уллу аманатны салгъанды Аллаху Тагъала бойнуна, ол аманатдан къутхарылыр ючюн Файгъамбар алейхиссалату уассалам къолундан келгенин чакълы бир ахыр тылпыууна дери Аллаху Тагъаланы дининде, Аллаху Тагъаланы сёзюне туура болгъанлай халгъа келген, халгъа керек болады. Аллаху Тагъала, эсгере эсегиз, бюгюн биз 13-чю сураны ахырына, 12-чи сураны ахырына джете турабыз да, сёз ючюн. Бу суралада эсигизде эсе, кёбюсю Аллаху Тагъала Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа Аллахны бирлигине чакъыргъан бла, сёз ючюн, бу ширкден, идолопоклонничестводан адамланы къутхарыб, Аллахны бирлигине чакъыргъан бла къалмайын, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам халлендирге юренеди. Халиси болургъа керекди, сёз ючюн. Халиси болмагъан адам къаллай бир сюйсе, аллай бир окъусун Къуранны, юсюнде халиси болмагъан адам, башха адам къабыл этмейди аны кёрген сагъатда. Юсюнде кесини затны тюзетмегенлей, башха адамгъа тюзет деб айтхан адам, ол башха адам андан тюзелирге мадар джокъду. Нек десенг, эртте Къарачайда да орун алыб къалгъан сёзлени бири не затды? Афендини айтханын эт да, этгенин этме деб. Алайды, сёз ючюн, неге айтылгъанды? Нек десенг, афенди кёб сёлешгенди, этгени аз болгъан. Аллаху Тагъала бизни аз сёлешиб, кёб ишлегенледен этсин барыбызны да. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бир ишни сёлешмегенди, аны этмегенлей. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къой эсенг, сахабалары да, Ибн Масъуд айтханлай, биз бир аятны ишлемегенлей, экинчи аятха кёчмейик деген. Сёз ючюн, азбар этиб баргъан тюл, бусагъатда къарасанг, мингле бла, мингле бла хафизле барла дунияда, сёз ючюн. Мингле бла, миллионла бла хафизле барла. Аллах Тагъала аланы кёбден кёб этсин, анга Аллах сакъласын, джукъ айтыб айтхан тюл. Алай болгъанлыкъгъа, ол сагъатда хафизлеча болгъанла, бусагъатда хафизле, сёз ючюн. Ибн Масъудну заманындача хафиз, Умар ибн Хаттабча хафиз, Абу Бакрча хафиз, например, Абу Хурейрача хафиз. Ала къалай хафиз болгъанла? Биринчи ишде этиб аятны, экинчи алай кёчгенлигин эндиги аятха. Алай баргъан. Сора бу хафизликлери да, Къуранны азбар этгенлери джюреклеринде тутханланы. Халлери болгъанды, ишлери болгъанды, къылыкълары болгъанды. Ол себебден Аллаху Тагъала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа бу аллыбызда эки сурада, эсигизде эсе, Аллаху Тагъала Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа эс бёлгенин кёргюзтеди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесек былай акъыл болгъанда, Аллах мени къоюпму олтурду экен деп къыйналгъанда, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны эсинде келмеген затларын айтдырады Аллах Тагъала. Ёмюрюнде сагъыш этмеген затларын. Аллах Тагъаланы ниъматлары аллай бирди, аллай кёпдю. Адам эсгермей да къалады асыры кёпден. Как-то былай кеси аллына болгъанча, алай сагъыш этеди. Файгъамбар алейхиссалам да былай болгъанды деп айтылгъан тюлдю. Джангыз Аллах Тагъала эсгертген эди анга. Сора эсгертип бошагъандан сора не зат дейди Аллах Тагъала? «فإذا فرغت فانصب». Сен бош болгъан сагъатынгда, дейди, бошлукъгъа берип къойма кесинги, дейди. Аллахынга къуллукъ эт, дейди. Фансаб деген немеди, талпы, дейди, Аллахха. Ибн Аббас айтады, Аллахдан разылыкъ болсун, эм да Къатада да айтады: «فإذا فرغت عن صلاتك، فرغت عن صلاتك فانصب، أي بالغ في الدعاء وسله حاجتك». Сен намазынгы этип бошадынг эсенг, дейди, сен намазынгы этип бошадынг эсенг, «بالغ في الدعاء وسله حاجتك», дейди. Ол сагъатда дуаны кёп тиле Аллахдан, дейди, излегенинги да Аллахдан изле деп айтады, дейди. Сёз ючюн, намаз этип бошадынг эсенг, туруп, ёрге туруп, къачар къайгъыгъа кирме, дейди. Олтур да, шош, Аллахдан тилек тиле, дейди. Фарызынг, намазынг, ол фарызынгы тындырдынг, Аллахны аллында сен Аллахха одолжение этесе, фарыз этгенинг бла, сёз ючюн. Мен этдим, всё, энди меннге тийме дегенча. Фарызны этген сагъатынгда кесинг ючюн этесе. Кесинг Аллах Тагъаланы рахматын табар ючюн, эм да анга джууукъ болур ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады да, биреулен, дейди, Аллахха фарызладан бек бир зат бла джууукълашаллыкъ тюлдю, дейди. Сора нафиланы аллай бир этерикди, дейди, мен аны сюйгюнчю, дейди. Эсгердигизми былайын? Нафиланы аллай бир этеди, дейди, мен аны сюйгюнчю, дейди. Аллах сюйген этеди нафиланы этсе. Фарызда Аллахха джууукълашхан этеди. Амма нафилаланы этген сагъатда, уже нафила не затды? Къошакъ къуллукъла. Аланы аллай бир этеди, дейди, мен аны сюйгюнчю, дейди. Кёзюн кёрюгюз. Аллах Тагъала сюйген этеди, дейди, нафила бла. Нафилагъа дуа да киреди, тилек да киреди, тасбих да киреди, махтау салгъанынг да киреди, Аллаху акбар деп айтханынг киреди, намазны ызындан. Ала барысы да нафилагъа кирелле. «حتى أحبه», дейди. Мен аны сюйгюнчю, дейди. Амма мен аны сюйсем а, дейди Аллах Тагъала. Не дейди? Мен аны сюйсем, дейди, узалгъан къолу болурма, дейди. Джюрюген аягъы болурма. Бир хадисде айтады, сёлешген тили болурма, къарагъан кёзю болурма, эшитген къулагъы болурма, узалгъан къолу болурма, джюрюген аягъы болурма, дейди Аллах Тагъала. Меннге джюрюп келсе, дейди, меннге бир къарыш чакълы бирге джууукълашса, мен анга билек чакълы бирге джууукълашырма. Ким, дейди, меннге билек чакълы бирге джууукълашса, мен анга, дейди, атлам чакълы бирге джууукълашырма, дейди. Ким меннге джаяу келсе, мен анга чабып барырма, дейди Аллах Тагъала. Неди магъанасы? Аллах Тагъала, сен Аллахха кесинги сюйдюрсенг, Аллахха къуллукъ этип, ол сагъатда Аллаху Тагъала сен этген къуллукъларынг кесинг ангыламагъанлай, кесинг билмеген чакълы бир халда, Аллах Тагъала ол халда кесинги джууукълашдыргъан этеди. Амма джууукълашханынга, дейди, неди магъанасы? Сёлешген сёзю болурма, сёлешген сёзю Аллахны разы этген затланы сёлешеди. Не ётюрюк джокъ, не аман джокъ, не хыликке джокъ, не сыйсыз сёлешген джокъ, не адамгъа ауур сёлешген джокъ, не Аллахха асы сёлешген джокъ. Барысы да, сёлешген сёзлери барысы да, дейди, Аллах Тагъаланы разы этген сёз болду, дейди. Сёлешген тили болма дегени, Аллах разы болгъан затны сёлеширсе, дейди. Къарагъан кёзю болма, дейди Аллах Тагъала. Къарагъан кёзю да не затды? Аллах неге къарарынгы сюе эсе, ол затха къарарыкъса. Дунияда Аллах харам этген затланы сен алай джийиргенликсе, адам бир хылымы затдан къалай джийирген эсе алай. Сёз ючюн. Бюгюнлюкде къуру кёзню юсюнде адам къаллай бир харам этеди, сёз ючюн. Аллах сюймеген затланы къаллай бир затны этеди. Къуру тилни юсюнде Аллах Тагъала сюймеген затланы къаллай бир зат сёлешеди. Гъазали радияллаху анху Ихья улумуддинде джазгъанлай, 20 тюрлю аманлыкъ бар, дейди, тилни сёлешген сёзюнде. Тил бар, дейди, 20 тюрлю гюнах этеди, ол гюнахла барысы да уллу гюнахла, дейди. Тилинг бла сёлешген затларынг, вроде бы, уллу къыйналгъан да этмейсе, адамгъа заран да салмайса къолунг бла. Адамны инджитген да этмейсе, былай алып къарасанг, сагъышынг алайды. Амма тилинг бла сёлешген, салгъан заранынг, дейди, барысы уллу гюнах болады деген. Уллу гюнах. Сёз этгенинг да, сёз джюрютгенинг да, аман сёлешгенинг да, аман айтханынг да, къалгъан затла барысы да, дейди, уллу гюнахла, дейди, сёз ючюн. Ол себепден ол уллу гюнахланы дан кесини тыяр, дейди, ол адам. Аллахха джууукълашханы болса, сёз ючюн. Аллахны къулу болса, ол уллу гюнахла, биреуленнге, хауасына кирип къалгъан эсе, алдагъан, сёз ючюн. Алдагъан, ана, аллыбызда дерсде да айтырыкъбыз. Алдагъан, Файгъамбар алейхиссалату уассалам муслиман алдамайды деб алай айтхан, сёз ючюн. Сёз ючюн, муслиман алдамайды дегенди да, саллаллаху алейхи ва саллам. Муслиман хауле этиб иерге да боллукъду, кесин тыялмай, урларгъа да боллукъду, кесин тыялмай этиб къояргъа боллукъду, къайдам. Адамны къанына кириб кетерге боллукъду, бир тапсызда, къыздыргъанда, башда бир затла бола келиб, ауур гюнахла болады ала, сёз ючюн. Амма алдаргъа боллукъмуду дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, боллукъ тюлдю деген. Муслиман адам алдамайды дейди. Сёз ючюн, сен алдагъан халинг бар эсе, муслиман халинг джокъду сенде деген магъана. Сёз ючюн. Ол себебден Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, Ибн Аббас айтханлай, сен, дейди, фарызларынгдан къутхарылгъан сагъатда Аллахха джууукълаш, дуала бар, дейди. Кёб эт, дейди, дуаны Аллахдан. Кёб тиле, дейди. Мусагъа айтханлайына Аллаху Тагъала, эй Муса, дейди, тиле менден, дейди, тишинги ариуларыкъ затны тилерге эсенг да, чургъунгу тигерик халны тилерге эсенг да, деген. Аллах Тагъаладан тиле деген. Нек десенг, Аллах сюйген этеди къулу андан тилеген сагъатда. Кесине базмагъанлай, кесине таянмайын, биринчи Аллахына таянса, Аллах сюйген этеди. Кеси да Аллахха таянса, кимге таянады? Хар затны, мюлкню иесине таянады. Хар затны да берирге Аллах Тагъала кесиди. Дунияда не мюлк бар эсе да Аллахныкъыды. Андан сеннге юлюшюн сюйсе береди, сюйсе тыйгъан этеди. Тыйгъаны да сеннге ашхылыкъданды, сеннге артыкълыкъдан тюлдю. Муну аллында дерследе айтхан эдик да, эсигизде эсе, биреулен сагъыш этеди, дейди. Рызкъы келгени болса, бу меннге игиликге келгенди деб. Амма рызкъысы тыйылгъаны болса, меннге къыйынлыкъгъа тыйылгъанды деб алай айтылады. Калла, дейди. Тюлдю, дейди, алайса айтханча. Мен адамны рызкъын берген сагъатда сыйлар ючюн бермейме, дейди. Рызкъыны тыйсам да, аны сыйын тюшюрюр ючюн бермейме, дейди Аллах Тагъала. Аны ызындан Ибн Масъудну мнениясы, сёз ючюн. Бусагъатда Ибн Аббасны мнениясын айтдыкъ да, сёз ючюн, немеде, бу аятны магъанасында. Ызындан айтады Ибн Масъуд радияллаху анху: «فإذا فرغت من الفرائض فانصب في قيام الليل». Сен фарызланы къылыб бошадынг эсенг, къиямул-лейлни этерге ашыкъ, дейди. Биз дерсден сора ол адетни алыб турабыз бусагъатда, сёз ючюн. Биз дерсден сора джатсыны къылсакъ, не этебиз, эки рекат? Не намаз къылабыз биз? Къиямул-лейл къылабыз. Къиямул-лейл кечеги къуллукъладан бек джууукълашхан къуллукъла джокъдула деген орунда, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёб хадислери бар къиямул-лейлден. Бир хадиси не затды? Фарызладан сора эм бек сюйген къуллукъ Аллах Тагъаланы аллында къиямул-лейл дегенди да, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллахны саламы анга болсун. Ибн Масъуд айтады, сиз фарызны къылдыгъыз эсегиз, ашыгъыгъыз къиямул-лейлни къылыргъа, деб алай айтады. Аны ызындан келеди, وقال الكلبي, Калби да уллу табиинледен бири, Аллахны разылыгъы анга болсун, муфассирледен. Айтады: «إذا فرغت من تبليغ الرسالة فانصب، أي استغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات». Сен, дейди, Аллах Тагъаладан келген рисалатны, рисалат дегени бу китабны да, Аллахдан келген Къуранны миллетге юретгенингден сора. Файгъамбар алейхиссалату уассалам миллетге къалай юретгенин билесиз да, сёз ючюн. Миллетге къалай юретген Файгъамбар алейхиссалату уассалам Къуранны? Къайсы къыйынлыкълада юретген, сёз ючюн? Къалай сынауланы ётген юретир ючюн? Къалай затланы сынагъанды? Кесини туугъанларын, туугъан джууукъларындан башлаб да, кесини тенглери, джууукълары, танышлары, миллети, къаууму Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа не къыйынлыкъ чекдиргенлерин, сёз ючюн, окъугъан адам биледи. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол къыйынлыкъланы чекгенден сора да, ол къыйынлыкъланы сынагъандан сора да, Аллахны саламы анга болсун, не зат дейди? «وإذا فرغت», сен юретиб бошаб, сынаб бошаб, ол затладан инджилгенингден сора да, дейди, Аллахдан гюнахларынгдан кечмеклик тиле деб айтады, дейди. Аллахдан гюнахларынга, джетишдирмеген затларынга, айталмагъан затларынга кечмеклик тиле деб алай айтады, дейди. Сёз ючюн, Таифде, радияллаху, Аллахны саламы анга болсун, эсигизде эсе, Таифге барыб, Меккадан 70 километр, миллетге, динге чакъырыргъа баргъан сагъатында, энди хапары узунду, ахырында не болады? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны теллерине, джартыларына айтыб, бу адамгъа, дейди, таш да, агъач да, не таба эсегиз, аны бла тюйюгюз деб алай айтылды. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам Таифден чыкъгъынчы, кими не табса аны бла, кими таш, кими агъач, кими не сюйсе, не бла къолларындан келе эсе, аны бла тюйюб, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам Таифден тышына чыгъыб, тауда, юсюнде джараларындан да къан келе, дейди. Ол халгъа джетгенде, чурукъларыны ичи къандан шорпулдай эди, дейди. Асыры кёб къаны кетгенде, саллаллаху алейхи ва саллам. Алай бола тургъанлайына Файгъамбар алейхиссалату уассалам не зат дейди Аллах Тагъала? Я Аллах, сен мени къайры сукъдунгму, дейди, сёз ючюн. Сен меннге нек этдинг бу затны? Мен не гюнах этгенем сени аллынгда? Мен былагъа игилик излеген ючюнме, меннге нек болду былай?» — деген алейхиссалам. Я Аллаху Тагъала, дейди, мен сенден кечмек тилейме, сёзюм адамлагъа баралмагъандан, дейди. Адамлагъа сёзюмю джетдиралмагъанымдан. Кечмек тилейме, дейди, хыйлалыгъым джетмегенден анга, дейди. Тилим сёлешалмагъандан керекли хал чакълы бир, дейди. Кючюм, къарыуум джетмегенден, я Аллах Тагъала, сенден кечмеклик тилейме, дейди. Сеннге тарыгъама, дейди, ол затны. Сен меннге нек джетдирдинг муну демей. Эталмай къалгъаныма къыйналама, дейди. Эталмагъанымдан кечмек тилейме сенден, дейди. Алай бу халкъгъа, дейди, сени ачыуунг джокъ эсе мени былай этгеним ючюн, дейди. Не этгенди Файгъамбар алейхиссалату уассалам? Файгъамбар алейхиссалам этгенди шёйле. Тюйген да аны этгенле, аман да анга айтхандыла, ачытхан да аны этгенле, къан да аны тёкгенле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам не зат дейди? Я Аллах Тагъала, мен аны эталмай къалгъаныма сени ачыуунг джокъ эсе, дейди, Аллах салам анга болсун. Эталмай къалгъаныма ачыуунг джокъ эсе меннге аны ючюн, فلا أبالي. Мен анга шайман санамайма, дейди, ол зат. Ачыгъаным да, къыйналгъаным да, къан тёгюлген зат, джугъума санамайма, дейди. Джангыз, дейди, сен меннге ачыуланма эталмагъаным ючюн, дейди. Аллай бир сюйген, саллаллаху алейхи ва саллам, Аллах Тагъала. Аллай бир Аллах Тагъаланы сёзю Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джашауунда эм башын тутхан ол болгъан, сёз ючюн. Аллахны сёзю болмаса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесин джокъгъа санагъан. Аллахны сёзю джокъ эсе, хауасы джокъча болгъан. Аллах салам анга болсун. Адамны джюреги таза болса, алай болады, джамагъат. Аллахсыз джашаялмайла ол адамла. Аллахны аты ичлеринде джюрютген бир зат болады. Аллахны аты джюрютген зат болмаса, сени джюрютген не затды? Не хауанг, не шайтанынг, не бир затынг, не нафсынг, бир затла болады. Айтыргъа, стимул берген затла ала болады ичингде. Страстинг, шайтанынг, ол кесинг излегенлеринг ол болады. А Аллах джюрекге кирген сагъатда, Аллахны джюрекге кирген сагъатда деген магъанасы, Аллах Тагъаланы аты бла джюрек ишлеген сагъатында адамны стимулу Аллах Тагъаланы разылыгъы болады. Не да этейим, Аллахны разы этген затланы этейим деб, ол болады, дейди. Сора былайда татыуун ангыларгъа керекбиз бу сёзню, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сен халына къара, сёз ючюн, Калби айтханы, сен, дейди, Аллах Тагъаланы динин джайгъанынгдан сора, Аллах Тагъаланы китабында аятларын юретгенингден сора, хы, энди болду, мен юретдим да деб, башынга алыб къойма, дейди. استغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Кесинге да кечмеклик тиле, дейди, Аллахдан гюнахынга, эм да муъминлеге да, муъминатлагъа да, дейди. Айтыргъа, ийнаннган эр кишилеге да, тиширыулагъа да кечмеклик тиле Аллах Тагъаладан деб, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа алай айтады, дейди. وقال الحسن وقتادة أيضا, Хасан деген сагъатда, алгъында айтхан эм, Хасан деб, Къуртуби Хасанны атын айтхан сагъатда, неда Табари Хасан деб айтхан сагъатда, кимни айтады? Хасанул Басрини юсюнден айтхан. Хасанул Басри айтылады. Сора тафсирледе аллай неме бар, тафсирни окъугъан сагъатда ол затланы, ол атланы къайсы атда келгени, къайсы халда келгени, эм да ол атда кимни подразумевать этген затларын билирге керек болады. Аланы билмесенг, къатышдырыб керек. Ким Хасанды? Къалай Хасанды? Къайдан айтылгъан Хасан? Деб, сёз ючюн. Хасан деб Файгъамбар алейхиссалату уассаламны туудугъу да болгъан. Ол Хасан деб айтылады, огъесе башхамы айтылады? Къуртуби Хасан деген сагъатда Хасанул Басрини айтады кёбюсю, радияллаху анху. وقال الحسن وقتادة أيضا, Хасан да, Къатада да айталла, дейди: فإذا فرغت من جهاد عدوك فانصب لعبادة ربك. Сен, дейди, кесинги джауунг бла къазауат этгенингден сора, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къазауатлагъа да киргенди да, сёз ючюн. Ёлюм къоркъуу болгъан, опасность болгъан, адамлары къорагъаны болгъан, сёз ючюн, ол затла болгъанла. Былай ауур кёрюннген зат да, сёз ючюн. Аллай затха кирсенг да, дейди, къазауатха киргенинг болса да, хы, энди мен кирдим деб тынч болуб къалма, дейди. Ызына къайтхан сагъатынгда, дейди, فانصب لعبادة ربك. Сен ызынга къайтхан сагъатда Аллахынгы къуллугъуна талпы деб алай айтады. Аллахынга къуллукъ этерге талпы, дейди. Эсигизде эсе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къазауатдан къайтхан сагъатында сахабаларына айтхан эди, Аллахны саламы анга болсун, «رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر», дейди да, саллаллаху алейхи ва саллам. Мен да, биз, дейди, къазауатдан къайтыб келе, айтады. Биз чынг гитче джихаддан чынг уллу джихадха къайтыб барабыз, дейди. Сора сахабалар ангыламайла. Мындан уллу не джихад боллукъду? Къайда къылыч, къама, садакъ чанчылгъан, джау аллынга чыкъгъан, къоркъуу кирген, ёлюм къоркъусу, къан тёгюлгени, къатынгда адам ёлгени, кеси ёлюрге немеси болгъан, кеси да ёлюмден узакъ къалмагъаны зат. Бу тынч иш тюлдю, Аллах Таала кеси. Хар тюрлю халда да аякъ юсюнде турмасын Аллах кеси берсин барыбызгъа да. Алай болгъанлыкъгъа Файгъамбар алейхиссалату уассалам аны немеге санамагъан, уллу затха санамайды. Нек десенг, дунияда бир зат джокъ, сёз ючюн. Не зат дейди? Къайтхан сагъатында Чынг гитчеден, дейди, чынг гитчеден. Ол адам ёлтюрген къазауатдан, бир-бирлерин ёлтюрген къазауатдан чынг уллугъа къайтабыз, дейди. Сора саллаллаху алейхи ва салламгъа соргъан этелле, а къайсы уллу болургъа боллукъду дегенде, «جهادك نفسك بين جنبيك», дейди. Кеси кесинги нафсынг бла джихад этген, дейди. Нек сёлешилмейди хатта бу затны юсюнден вообще муслиманлада? Къайдады бу джихадыбыз бизни, сёз ючюн? Огъесе джихад деген сёз фитнагъа чыгъарыучу бир сёз болупму чыкъгъан бусагъатда? Джихад деген сёз муслиманланы бир-бирлерине кесдирген бир сёз болупму чыкъгъан? Джихад деген сёз ёлтюрюрге излеген, муслиман умметни ёлюмюн излеген бир сёз болупму чыкъгъан, сёз ючюн? Не да болсун, бар да къазауатха кирип, анда ёлсенг, сен шахидсе. Бусагъатда заманыбызда, бюгюнлюкде заманыбызда, бусагъатда джашаргъа юретирге керекди Аллах ючюн деп. Аллах ючюн деп ёлюрге юретирге керек тюлдю. Миллет, муслиман миллет бюгюнлюкде джашаргъа Аллах ючюн деп юренирге нуждаться этеди, Аллах ючюн деп ёлюрге нуждаться этгенден эсе. Файгъамбар алейхиссалату уассалам быланы джашаргъа юретгенди. Сиз къазауатха кирдигиз эсе, ачыу кирди эсе джюрегигизге, хынылыкъ кирди эсе, ёлюм кёрдюгюз, къан кёрдюгюз, алай болса сагъыш этмегиз, бир уллу затны этгенбиз деп. Андан эсе уллу затла барла. Не затды? Кеси кесинг бла къазауат этген деген. Кеси кесинг бла къазауат этген. Бусагъатда бу джокъну орнунда болгъан, сёз ючюн. Даже аллай адамла чыгъалла, бу хадис достоверный тюлдю дерге сёлеширге излеген адамла. Бизде достоверность излерге керек тюлдю хадисни, сеннге дери уже достоверный болуп тургъан хадисни. Сен аны юсюнден сёлешгинчи уже джылла бла, 100 джылла бла достоверный болуп айтылып тургъан хадис бла чучхурургъа керек тюлдю. Ол хадисни ичинде не бар эсе, аны бла этерге, кюреширге керекди. Ол хадисде не барды экен деп, аны излерге керекди. Аллаху Тааланы келечисини айтхан сёзюн терсине буруп, ол кесинг сюйгенча бир джанына айландырыргъа излеген, аны гюнахы сеннге да, эм да сени сёзюнге ким ишлерге эсе, барысына да барлыкъды ол сёз. Файгъамбар алейхиссалату уассалам гитче джихадды дейди ол сёз, къазауат. Гитче джихаддан уллу джихадха. Не дейди саллаллаху алейхи ва саллам? Нафсыгъызны къоюгъуз да, шайтаныгъызны къоюгъуз дейди. Алагъа къаршы джихад этигиз дейди. Алагъа къаршы джихад этгенигиз болса, сиз хайырдасыз деген магъана. Сиз уллу джихадны тындырасыз дейди. Саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себепден бир магъанасы дейди, къайтхан сагъатда кеси кесинг бла кюреш дейди, къуллукъ бла, للعبادة. Бу мнение былайгъа келишемиди, сиз къалай сагъыш этесиз, джашла, сёз ючюн, ма былайда, муну Къатада да, Хасан да айталла, экиси да уллу табиинлелле. Къатада Ибн Масъудну сохталарындан, эм да Ибн Аббасдан да билим алгъанладан бири. Хасанул Басри да билесиз ким болгъан. Хасанул Басри, ол да уллу алимледен, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юй бийчесини эмчек джашыды, сёз ючюн. Кеси да эм уллу адамладан бири болгъан ол заманлада. Хаджаджны заманында джашагъанды. Хаджаджгъа ол болмаса, къаршы чыгъып сёлешген адамла киши да болмагъан. Киши сёлешгенле болгъанла, амма сёлешип джашауда къалгъан киши болмагъан. Хаджаджны билесиз, адамгъа аямагъанды, немеди, аны джазыкъсынып къоймагъанды, аяп къоймагъанды, аякъ юсюнде сау-эсен да къоймагъанды. Талай сахаба, табиинлени да атларына чыкъгъанды, аланы ичинде Саид ибн Джубейр, аны кибик башха тюрлю адам, табиинледен кёп адамгъа заран салгъаны бири, Хаджаджны заманында, алайчыгъын да айтып къояйым, сёз ючюн, мындан алда айтхан болур эдик. Бу Хасанул Басриге зарлыкъ джюрютген адамла болалла, сёз ючюн. И вообще бу суфизм зат деп бир неме, суфизм аллайды, терс зат деп бир сёлешгенле болалла, сёз ючюн. Эм биринчи суфизм деп сёлешген, суфий деген Хасанул Басри радияллаху анху. Сёз ючюн, Хасанул Басриге айтхан сёзюне терс деген бар эсе, ол кеси терсди, сёз ючюн. Хасанул Басрини башхалыгъы не болгъан, сёз ючюн? Хасанул Басри ауаз берген сагъатда анга зарлыкъ этген адамла болалла, сёз ючюн. Ол хар заманда джюрюген. Бюгюнюбюзде ол артыкъ да барды ол зат. Адам динни джаяргъа аллына чыкъгъан сагъатда, аны аллын, джолун кесерге чапхан да анчала бир 100 адам болалла, сёз ючюн. 100 кесгенлери да шайтанны аты бла, неда бир гяуурлукъ бла болса, бир иш, исламны аты бла этеди, сёз ючюн. Муслиман. Ол муслиманны исламны юсюнден сёлешеди. Ол да исламны аты бла келеди да, бу исламны, муну исламы терс исламды, бизники тюздю деб, сёз ючюн. Бу, къалай айтайыкъ, былай, не ауурлугъу, не багъасы, не магъанасы болмагъан бир зат да, сёз ючюн. Ол сёзде бир къауум адамла, аллай сёзлери адамлагъа къыйынлыкъгъа да джетеди. Адамны джанына да джетерге боллукъду. Дуниядан айырыргъа боллукъду, сёз ючюн. Мурдарлыкъгъа кирирге боллукъду. Сора Хасанул Басриге барыб, Хасанул Басриден барыб Хаджаджгъа тарыкъгъан этелле. Хасанул Басри асыры кёб адам джыйыб тебрегенди. Муну акъылы сени алайдан тайдырып, кесини орнуна олтургъаз, дейди. Ол башчылыкъны, тамадалыкъны алгъанла, ол къайсы джол бла баргъанларын кеси билелле да, къалай алгъанларын, сёз ючюн. Энди бир анекдот айтсакъ да, Аллах кечсин, анекдот тюл, ол чам ойун, эсигизде эсе, немеде, ол хамамны директору бир неме бар эди. Сен кет да къал ишингден дегенде, тохта, мен былайгъа келир ючюн ненча адамны юйюн къурутханыма билемисе деп. Сен кет да къал деп, ызындан ол немеле тюшюп, проверкала тюшюп, гузабагъа киргенде, не этейим дегенде, да кет да къал дегенде, тохта, тохта, мен былайгъа кирир ючюн ненча адамны юйюн къурутханыма билемисе, дейди. Ол себепден тамадала алайгъа кирир ючюн былай кеси аллына чабып барып, киши да кирмейди да, кёбюсю. Сора ол кирген джерде хар ким да алачады деп сагъыш этеди. Ким болса да келип, муну сагъат, муну тайдырыргъа излейди. Мунга бир къыйынлыкъ салыргъа излейди деп, ол немеде, ол манияда туруп туралла. Аланы биринде Хаджаджда ол былай особо выделяться этгенди ол зат. Сора келеди да, адамларын алады да келеди Хаджадж. Хаджадж суетиться этмегенди алай затны юсюнде. Сора межгитни ичинде, неме, Хасан аль-Басри ауаз бере турады. Миллет да джыйылып. Сора ауаз бере тургъанлайына, бу уже ол мурдарланы да алып келген, палачыланы. Прямо межгитни ичинде кесип кетерге излейди муну. Сора неме да алып келигиз, дейди. Ол къан ётмеген бусхуну да алып келигиз, дейди. Айтыргъа, къан тёгюлюп, кюйюз пачкаться этмесин, дейди. Эми бу кюйюзге бек беспокоиться этеди. Адамны джанын алгъандан эсе. Кюйюз кир болмасын, къанны юсюне, немени юсюне бир кюйюз неме салмаз, дейди. Ол затны да алып келелле. Аны барысын Хасан аль-Басри кёрюп турады. Аллахны разылыгъы болсун. Сора межгитден киргенлейине, Хасан аль-Басрини кёргенлейине бир затланы шыпырдагъан этеди. Сора шыпырдагъанын къатында тынгылап тургъан адам кёрген этеди. Амма не сёлешгенин да эшитмеген. Сора сёлеше тургъанлай бир кесекни алайда олтуруп турады. Олтуруп турады да, кирип келгени бла Хаджадж келип къатына олтурады немени, Хасан аль-Басрини. Ийнаныгъыз, Хаджадж келген сагъатында ол кёзюуледе Хаджаджны кёрген кёп адамны тили тутулгъанды. Не то что сёлешген, тиллери тутулгъан, сёлешалмай. Сора келип къатына келип олтургъанда, Хасан аль-Басри кёрмейди аны. Кёрмейди, эс да бёлмейди, джукъ да сёлешмейди аны бла, айтхан ауазын тыйгъан да этмейди. Сёлешип, къалай керек эсе, алай ауазын бере турады. Сора бир кёзюуде ауаз бере тургъан затда Хасан аль-Басри Хаджаджны тюртген этеди, былай. Тюзмюдю мен айтхан, дейди да, былай тюртген этеди Хаджаджны. Болады да, былай, кертими айтама, къалай зат дегенча. Ол: «Огъа, огъа, тюз айтаса», — деп, алай айтды. Миллет сейирсиннгенле. Бу киргенде аны уже джанын ала келген. Палачылары бар, къасапчылары бар, болгъан барысы. Киргенде сора: «Тюзмю айтама?» — дейди. «Тюз айтаса», — дейди. Дагъыда айта келеди да: «Къалай деп айтханым тюзмю?» — дейди. «Хо, тюз айтаса», — дейди. Сора эм ахырында дерс бошалыргъа ким эсе бир джумушну айтады да, Хиндден келген, Индиядан келген эм багъалы духладан аланы ал да кел, дейди, бери. Сора алып келеди. Алып келген сагъатда къолуна джагъады да, былай этеди да, джагъып, сора Хасан аль-Басрини сакъалын сылайды. Болгъан шашханла, сейирсиннгенле, нек болду бу, былай? Дейди, сора ёрге турады да: «Менден джукъ излеринг бармы, Хасан?» — дейди. «Огъай, мен сенден джукъ излерим джокъду», — дейди. «Ол сагъатда мен кетдим», — дейди да, кетеди да къалады. Чо, ангыламадыла миллет. Не бола турады? Бу сагъатда палачла келип туралла. Бусхулла хазыр эте туралла, къан тёгюлмезге. И былайда алады да эм багъалы духланы сакъалына джагъады да, сора кетип къалады. Сора миллет джайылгъанлай, ол шыпырдагъанын эшитген адам джетеди Хасан Басрини ызындан. Нек джетеди? Башына бир файда излейди бу да. Ол затны не деген эди экен? Аны бир юренейим, дейди да, сёз. Сора Хасан Басриге айтады: «И Хаджадж кирген сагъатда, — дейди, — аны кёзлерин сен да кёрген эдинг, мен да кёрген эдим», — дейди. «Не ниет бла киргенин. Амма келип къатынга кирген сагъатында сен бир затла айтдынг, — дейди. — Мен эшиталмадым, — дейди. — Сен ол затны айтхандан сора аны халы къалай тюрленнгенин сен да кёрдюнг, мен да кёрдюм, — дейди. — Къалай тюрленнгенин. Къалгъанла да кёрдюле». Сора Хасан Басри айтады: «Да айтып не айтырыкъма?» — дегенде, «Келгенин кёргенде, ол сен айтхан затны кёргенимде, аны юсюнде, — дейди, — алай айтдым, — дейди, — я Аллаху Тагъала, — дейди, — Ибрахимге отну мамырлыкъ бла сууукъ къалай этген эсенг, муну ачыуун да меннге мамырлыкъ бла сууукъ эт, я Аллаху Тагъала, — деп алай айтдым», — дейди. Аллахны, Ибрахимни отха атханларында не болгъан эди? Зауукъ болгъан. О, наслаждаться этгенди отну ичинде. Отха иссини, къызыуну бир берген кимди? Аллах къызыуун бермесе, акъидада сёлешгенле айталла. Отха Аллаху Тагъала аллай бир, любой затха Аллаху Тагъала аллай бир вмешаться этеди, дейди. Бюгюнлюкде бизни аузубузгъа ашагъан шуурубузну татыуун Аллах берсе, татыу деп, ол татыуун сюйюп ашагъан этебиз. Хар ашагъан сагъатыбызда, дейди, Аллах Тагъала ол татыуун бериб барады, дейди, бизге. Биз до того илешгенбиз ол затха, как будто ол кеси аллына болады деб. Или шуурдан келеди ол татыу деб алай ышанабыз, дейди. Отха да, дейди, къызгъан функцияны Аллах Тагъала къаллай бир бериб тура эсе, аллай бир хайырланабыз. От джандыргъан сагъатында адам сагъыш этемди, и бу отха къыздыргъан къызыуну Аллах Тагъала бериб турады. Аллах Тагъала бермесе, бу от не боллукъ эди? Деб. Аллах Тагъала аллай бир вмешиваться этеди дунияда ол хар затха, сёз ючюн. Контролюндеди Аллах Тагъаланы. Кёз ачхан чакълы бир зат кёзюнден, контролюнден кетмейди Аллахны. Амма Ибрахимни отха атхан сагъатларында ол отха бериб тургъан функцияны бир тюрлю этгенде Аллах Тагъала не болады? От, Ибрахим алейхиссалату уассаламгъа айталла, джашауунгда эм зауукъланнган зат къайсы заманынг эди дегенде, отну ичине тюшген сагъатымда эди. Отну ичине тюшген сагъатдан уллу наслаждение джашауда менде болмагъан. Нек? Аллах Тагъала ол отну къыздыргъан функциясын алыб, ары зауукълукъну салгъанда зауукъланнган эди. Ол себебден Хасанул Басри да айтады, я Аллах Тагъала, дейди, Ибрахимге отну сууукъ да, мамырлыкъ да къалай этдинг эсенг, муну ачыуун, дейди, кимди Хаджадж, Аллахны къолундады. Муну ачыуун, дейди, меннге сууукъ да, мамырлыкъ да эт дегенде, ахыры къалай болгъанын барысы да кёрелле. Сора былайда биз джихад деб айтдыкъ да, сёз ючюн, джихадны, кичи джихаддан уллу джихадха келдик, дейди. Бу сура Меккада тюшгенди. Джихад къачан фарыз болгъан? Мединада. Мединада фарыз болгъан. Значит, бу сура тюшгенден джихад фарыз болгъанны аллында азында бир 7-8 джыл болады, сёз ючюн. Сора биз къалай использовать этерикбиз бу магъананы бу сурагъа, сёз ючюн? Биз къалай использовать этерикбиз? Окъудунг да кетдинг, тафсирде алай айтады, деди да. Меккада тюшген аятлада алай аятла барла, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Мединада боллукъ ишлеге хазырлагъан аятла. Меккада тюшген аятлада алай аятла барла, Мединада боллукъ ишлеге хазыр этгени. Сёз ючюн, Меккада тюртюлген затлары бла Мединада тюртюлген затлары бирча болмагъан. Меккада тюртюлген джангыз мушрикле бла тюртюлген эсе, кетген джумада айтханлай, Мединада тюрлю-тюрлю категорияла бла тюбеген. Аны ючюн Аллах Тагъала Меккадан хазыр этмесе, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Мединада тындыраллыкъ тюл эди ол затны. Аллах Тагъала Меккадан хазыр этиб кёчюртгенди Мединагъа. Мында хазыр болуб къалыб, анда баргъан сагъатында ол тюбеген затлары мынга ауур зат, къыйын зат болуб кёрюнмезча. Ол себебден магъаналаны биринде да айтханыбыз Къатада да, Хасанул Басри да айтханла бу магъананы айталла. وعن مجاهد, Муджахидден келеди, Муджахид да кимди? Ибн Аббасны сохтасыды. Уллу муфассирледен бири, Аллахны разылыгъы да, джаннети анга да болсун. فإذا فرغت من دنياك فانصب في صلاتك. Сен, дейди, дуниянгдан бош болгъанынг болса, дуниянгдан бош болгъанынг болса, намазынга мыллыгат деген, саллаллаху алейхи ва саллам айтады. Неди магъанасы аны? Сёз ючюн, дуниягъа, значит, дуниядан айырылыб къал демейди. Дунияда джашаргъа керексе. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай да, Файгъамбар алейхиссаламны юсюнден сыфатлагъан сагъатларында айталла. Юй бийчеси айтады, Аиша да, башха тиширыула да айталла аны, Аллахны разылыгъы алагъа болсун. Биз, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, намаз джетгинчи, биз да аны бла чам эте эдик, ол да бизге чам эте эди, дейди. Та биз аны бла ойнай эдик, ол да бизни бла ойнай эди, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам джарлыкъ тутханды юйню ичинде. Сёз ючюн, бусагъатда бир къауум, немеле, дин тутхан адам былай юйюнде да кесини строгосын кёргюзтюр ючюн былай къаш-баш тюйген, баш этген, юй бийченге къаш-баш тюйюрге керек тюлдю. Юй бийченг тиширыуду. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисде айтханлайына, тиширыу, дейди, Хауа адамны эгисинден къуралгъанды, дейди. Аны дженгил тюзетеме десенг, сындыргъан этерсе, дейди. Бу себебден аз-аз бюгюб тюзетирге кюреш, дейди. Сора тиширыугъа хынылыгъынг бла чот боллукъ тюлдю. Тиширыу къарыусузду сенден. Къарыусузгъа кесинги кючюнгю кёргюзтюрге керек тюлдю. Кючюнг ол керекли джерде кёрюнюрге керекди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, чам эте эди, ойнагъан эте эди бизни бла, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Амма азанны заманы джетдими, дейди, كأنه لا يعرفنا ولا نعرفه, дейди, алай айтады. Как будто бы ол бизни танымагъанча, биз да аны танымагъанча, дейди. Намаз джетдими? Всё, джетди. Бошалды дунияны заманы. Кетдим. Бизде къалайды, сабий ойнай эсе, давай, бусагъат кесек. Энтда барды да заманы, тохта бир кесекден. Энтда ма бусагъат къараса, туура къыйырчыгъы намазда, азаннга бир 4-5 минут къалгъан сагъатда, аны да дженгил, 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 дженгил къылды. Всё, о, машаллах, заманым ётмегенлей, тындырдым, ой. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, мунафикълени намазы, дейди, заман чыгъар заманнга дери сакълаб намаз къылгъан. Лицемерлени заманлары деб, алайды, саллаллаху алейхи ва саллам. Эм ашхы иш не затды дегенде, саллаллаху алейхи ва салламгъа, эм ашхы иш, джашла, не зат дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам не зат дейди? الصلاة على وقتها. Намаз, дейди, заманында къылыннган. Заманында къылыннгандан ашхы иш джокъду деб алай айтады, саллаллаху алейхи ва саллам. Андан сора дуниянгдан къутулгъандан сора намазынга ашыкъ, дейди да. ونحوه عن الحسن. Эм да Хасандан да, радияллаху анху, бу мнение айтылгъан эди. وقال الجنيد. Джунейд кимди, джашла? Джунейд, Аллахны разылыгъы анга болсун, уллу шыйыхладан бириди Багдад, немеде, Египетде джашагъанладан. Джунейдни не билимде да башында баргъанладан бири болгъан. Сёз ючюн, биз айтабыз да, бу мухаддис эди, бу факъих эди, бу тарихчи эди, бу зат деген, Джунейдни юсюнден айтылсанг, барысы да кирелле. Джунейд аны да биледи, аны да биледи, аны да биледи, аны да биледи. Аллахны разылыгъы анга болсун. Айтады: «إذا فرغت من أمر الخلق فاجتهد في عبادة الحق». Сен адамланы ишлеринден къутулгъанынгдан сора, дейди, сен мыллыгъат, дейди, Аллахынга къуллукъ этерге, дейди. Къара, хаман, былай ишинг Аллах бла байланыб турады, Аллах Тагъала. Сёз ючюн, сен кюч алгъа излей эсенг, къарыу алгъа излей эсенг, джюрегинг Аллах бла байлансын, дейди. Сёз ючюн, солургъа излей эсенг, джюрегинг Аллах бла байлансын, дейди. Къуллукъ этерге излей эсенг, Аллах бла байлансын. Дунияда эсенг, Аллах бла байлансын, дейди. Сёз ючюн, уллу къуллукъланы этген эсенг да, уллу кёллю болма, Аллах бла байлан, дейди. Сёз ючюн, ол келген зат сенден тюлдю, Аллахданды, деб аны айтады. Кюч берген Аллахды сеннге, болум берген Аллахды. Аллахха байламынгы юзме деген магъананы айтады, сёз ючюн. وقال ابن العربي, Ибн Араби да айтады. Кимди Ибн Араби? Кимди Ибн Араби? Ненча Ибн Араби болады вообще? Эки. Не? Экими ол? Биз билгенледе бир юч-тёрт да барла Ибн Арабиде. Сёз ючюн, тафсирде Къуртуби, биз да Къуртубини тафсиринде барбыз да. Къуртуби Ибн Араби деб айтхан сагъатда Абу Бакр ибн Араби муфассирни юсюнден айтады. Если суфизмни юсюнде сёлешиннген сагъатда, зикирни юсюнден, къалгъан затны юсюнден, Мухиддин ибн Арабини юсюнден айтылгъан сагъатда, Ибн Араби деб айтылгъан сагъатда Мухиддин ибн Араби айтылынады. Сёз ючюн, Мухиддин ибн Арабиге бир къауумла сагъатда бир-бирликде джашауда былай ауур сёзле сёлешгенле да барла. Аллах кеси тюзетсин аланы, сёз ючюн. Аллах кеси тюзетсин. Аллай адамны хакъына кириб, къутхарылды деб мен айталмайма, сёз ючюн. Аллах Тагъала джууукъ адамланы, Аллах Тагъала не зат дейди? «من عادى لي وليا آذنته بالحرب», дейди. Ким меннге джууукъ адамгъа къаршчылыкъ джюрютсе, дейди, мен анга къазауатны ачама деген Аллах Тагъала. Сёз ючюн, Ибн Арабини историясын окъугъан сагъатынгда атасы, кеси кесин таныгъандан башлаб, ёлюб кетгинчи Аллах сёзю ауузундан кетмеген. Ол халгъа келгенде, аны китабларын окъуб сагъатда кёб адам иги да ангылаялгъан да эталмайла, сёз ючюн. Терен. И джашауда, бюгюнлюкде, историяда, исламны историясында андан уллу тафсирин джазгъан бир адам болмагъан. Андан кёб тафсирин джазгъан, Къуран тафсирин, бир адам джокъду. Кеси да бусагъатда Египетде дейле немеси, тафсири, къуру Фатиха дейди, джети томда джазылыб. Къуру Фатиханы тафсири, уллу, где-то бир 200-ден артыкъ томду. Тафсирини, Къуранны тафсирин этгени, бир 200 томдан артыкъ том джазгъанды. Бюгюнлюкде андан уллу тафсир исламны историясында джокъду. Ол Ибн Арабини юсюнден айтылмайды. Бу Абу Бакр ибн Арабини юсюнден айтады. Кеси да Абу Бакр ибн Араби кеси Испаниядан болгъанды. Къуртуби да Испанияда болгъан. Экиси да бир-бирлери бир джерден болгъан себебли, была, Ибн Арабини немесине Къуртуби ссылаться кёб этгенди, мненияларына, тафсирде. قال ابن عربي: ومن المبتدعة من قرأ هذه الآية فانصب. Мубтадиаледе, дейди, бидъа этиучюле. Бидъа этиучюле кимге айтады? Шиитлеге айтады былайда. Мынга къираат къурагъанла кеслерича, дейди, фансиб. Фансаб дегени затха мыллык атхан, сёз ючюн. Энди къарагъыз, бир немечик, харакетчик къалай тюрлендиреди магъананы, сёз ючюн, Къуранда. Фансаб бла фансибни разницасы. Фансаб дегени затха мыллык ат дейди. Фансиб дегени, сёз ючюн, фансибни магъанасы окъугъанынгдан сора, дейди, осуят эт кесинги ызынгдан, дейди. Значит, кесинги ызынгдан биреуленни къой. Фансаб мыллык ат, фансиб кимни болса да къой деген. Нек этелле алай? Нек чыгъаргъанла ол магъананы? Нек десенг, шиитлени убежденияларында Файгъамбар алейхиссалату уассалам кеси ауушхандан сора ызындан осуят этиб, Алини къойгъанды, дейди да, сёз ючюн. Абу Бакр да ётюрюк бла келгенди, Омар да ётюрюк бла келгенди, Усман да ётюрюк бла, артыкълыкъ бла келгенди деб алай айталла. Эм джууукъ сахабалары, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа эм джууукъ сахабаланы ётюрюкчюге чыгъаралла. Мурдарлагъа чыгъаралла, аманлыкъчылагъа чыгъаралла, гяуурлагъа чыгъаралла. Сёз ючюн, Омарны ёлтюрген мушрикни бюгюнлюкде Иранда памятник салыныб турады. Омарны ёлтюрген мушрикге Иранда памятник салыныб турады бюгюнлюкде, сёз ючюн. Ол халгъа келиб туралла. Аллах сакъласын, бу ислам умметде Зат бир затны терсине кетгени болса, Аллахны сёзюнден бир да хылмы болады, ахыры, сёз ючюн. Ол себебден бу мнение чырт да келишмейди, дейди анга. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ызындан осият этиб къойгъан адам киши да болмагъан, дейди. Дагъыда башха тюрлю къираатлада, бу Къуртубийни немесинде, тафсирини былай особенностьларыны бири не затды? Грамматиканы кёб использовать этеди, эм да къираатланы кёб использовать этеди, радияллаху анху, чтенияланы. Чтенияланы биринде бир къауумлары алай окъуйла: «Ва иза фарагъта фансабба», деб алай окъуйла. Фансабба деген магъанасы не затды? Фансаб, мыллык ат, фансиб. Ким болса къой, фансабба деген ызынга дженгил къайт деген магъанасы. Сёз ючюн. Араб тилде. Сора фансабба деген магъанасы не затды? Сен джолгъа чыкъдынг эсенг, джолгъа чыгъыб, бир джумушунг тындыргъан сагъатда дженгил огъуна ызынга къайт, дейди. Чтениягъа келишмейди, а магъанасы келишеди. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадиси барды аны юсюнден: «Ас-сафару къитъатун миналь азаб». Джолоучулукъ, дейди, азабдан бир кесекди, дейди. «Ямнау ахадакум наумаху ва таамаху ва шарабаху». Ичигизде биригизни, дейди, джолгъа чыкъгъан сагъатда ол джолоучулукъ тыйгъан этеди, дейди. Джукъудан да, шуурдан да, суу ичмекден да, дейди. «Фа иза къада ахадукум нахматаху», ичигизде ким болса да, дейди, джумушун тындырды эсе джолоучулукъда, барыб, ол не ючюн баргъан эсе, алайда джолоучулукъда джумушун тындырды эсе, дейди, «фальяджал ар-руджуа иля ахлихи». Ол сагъатда юйюне не къадар дженгил ашыгъыб къайтсын деген сёз. Джолгъа чыгъыб. Бу адамны иннети бла къалай байланады, кёрдюнгмю? Сен джолгъа чыкъгъанса, бир джумуш этерге бараса. Ол джумушунгу этдинг эсенг, да тохта энтда, башха затны да бир излейим, аны да бир этейим, муну да бир этейим зат деб баргъан. Ол иннетлени бир-бирине къатышдыргъан редко джарашады арасы, ахыры. Кеси не излегенин да ангыламай алай, ахырда не бла бошалгъанын да билмегенлей, къарасанг, не къайгъыда, бир не борчда, не бир затда алай къайтыб келеди, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассалам не зат дейди? Ол не джумуш ючюн баргъан эсенг, ол джумушунгу эт, дейди, сора дженгил огъуна ызынга къайт деб, саллаллаху алейхи ва саллам, хадисинде алай айтады. Ахыры бла Ибн Араби радияллаху анху былайда бир мненияны келтиреди, Аллахдан разылыкъ анга болсун. روى عن شريح أنه مر بقوم يلعبون يوم عيد. Файгъамбар алейхиссалату уассалам дини, айтабыз, бу хаманда кесин былай хумур этиб тургъан аллай дин тюлдю. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келген дин бу джарыкълыкъды. Адамла бла кесин джарыкъ джюрютген, Аллах бла кесини арасында серьёзный болгъан. А бизде къалайды? Адамла бла кесибизни серьёзный этебиз, Аллахны аллында кесибиз немелеча болабыз, къылыкълы сабийлеча. Аллахны алдагъан да этебиз, алдаргъа кюрешебиз, алдагъан да джукъ эталлыкъ тюлбюз. Алдаргъа кюрешебиз, баш алдаргъа излейбиз, къалгъан зат этебиз. Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында юретгени, наоборот, Аллах Таалагъа кес туура бол да, Аллах Тааланы къулларына джумушакъ бол деб аны юретген. Сёз ючюн. Аллахны саламы Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа болсун. Умар радияллаху анху, например. Биреулен межгитни аллында, межгитде сюелиб намаз этиб турады. Кёзюнден да джыламукъ къуюлуб, кеси да муккур этиб, кесин былай этиб, къуллукъ этеди алайда. Бир риуаятда айтылынады, алай айтады. Къалай ариу кёрюнюр эди, дейди, бу джыламукъла кече юйюнде киши кёрмеген сагъатда этилинсе деген. Къалай ариу кёрюнюр эди, дейди, бу джыламукъла адамны бетинде кече юйюнде киши кёрмеген сагъатда этсе, дейди, Аллах бла кесини арасында бу джыламукъланы. Бир кере да былай муккур болуб намаз этгенин кёргенде, келиб джелкесине ургъан, дейди, намаз этиб къалай. Къоркъуу, дейди, санда тюлдю, къоркъуу джюрекдеди деген, радияллаху анху. Къоркъуу санда тюлдю, дейди. Къоркъуу джюрекдеди дегенди. Сюелген сагъатынгда кескин сюел, джюрегинги тыпырдата, тыпырдата Аллахны аллында. Сёз ючюн, акъыл, теккил къоркъа Аллахны аллында, джюрегинг неме этсе, сен къарасанг, дейди, аланы таулача кёрюрсе, дейди. Аллах Таала айтады, сен кёрюрсе аланы таулача, дейди. Сора кетген сагъатында булутлача учарла, дейди, учхан сагъатда. Не зат магъанасы? Таулача кёрюрсе, дейди, Аллах Тааланы аллында кеслерин тутханлары, а бир адамгъа джараргъа керек болса, былай, бу а хыны адамды, бу а деб тургъанлайына, былай джумушакълыкъ этиб, анга шошлукъ этиб, аны кёлюн алыб, анга кёл берген, ол Аллахны аллында кескин тургъаны, адамлагъа кесин адамча джюрютгени. Олду. А бизде сагъатда былай сакъалын бир азыракъ узатыб, берен ёсдюрюб, не да къайдам, бучхакъларын анга кёре, сыфатын да анга кёре этди. Сора сагъышалайды, бу уже исламны эм тёппесинде турама деб. Сёлешсе алдауукъ, тили аман, сёз джюрютген, хыйла этген, хыянат этген, а сыфаты, главный сыфаты бар. Ну, понимаешь, бу муслиман сыфатха, бу уже къутхарылыб турады. Бу сыфатны алгъан да, бу уже, бу сыфат болгъандан сора мынга къайгъы джокъду. Аллай бир алдайды адам кесин, сёз ючюн. Умар келгени болса, анга не дерге да Аллахды билген. Сёз ючюн, кёзюнден джыланыб келе тургъан адамны отвергать этген межгитни ичинде неге ушайды дейсе сени сыфатынг? Сен андан эсе кече арасында Аллах Тааланы аллында сюелиб, тёгюлгенинг къалай ариу боллукъду, джыланыкъларынг Аллахны аллында тёгюлсе, былай миллет къараб тургъанлай болгъандан эсе, дейди. Радияллаху анху. Ол себебден динибиз, джамагъат, дин былай, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бизни былай кескин этерге излеген. Башха тюрлю къарачайча айтсакъ, эр кишиле этерге излеген Аллах Таала. Сёз ючюн, эр кишиле болугъуз, дейди. Аллахны аллында эр киши бол, дейди, сёз ючюн. Миллетни аллында миллетге кесинги Аллах Таала сеннге къалай буюргъан эсе, алай джюрют, дейди. Аланы биринден, сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады бир кере, дейди, Шурейх, أنه مر بقوم يلعبون يوم عيد. Шурейх, дейди, бир кере ийдде бара тургъанлайына, бир миллет ойнай тургъан кёреди, дейди. فقال: ما بهذا أمر الشارع. Аллах сизге бу затха буюрмагъанды, деб алай айтады, дейди. Оюнланы буюргъанды сизге деб Аллах Таала, оюнланы буюргъанды деб алай айтады, дейди. وفيه نظر. Нек десенг, Шурейхни мнениясы алайды. Значит, Шурейх мнениясы, ийдде да болсун, къалгъан заманда болсун, адам Аллахны аллында кесин серьёзный тутаргъа керек деб алай ангылайды. Ну, ол ангылагъан алайды, тюздю, кесича ангылай эсе да. Ну, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесин къалай джюрютгенин да къарайыкъ, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: فإن الحبش كانوا يلعبون بالدرق والحراب في المسجد يوم عيد والنبي صلى الله عليه وسلم ينظر. Амма, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында эфиопла келди, дейди. Эфиопла келиб, ийдни заманында межгитни ичинде къылычларын да, немелерин да алыб ойнагъан этелле, тепсеген этелле, межгитни ичинде ийд этелле, праздник этелле. Сен кёзюнге кёргюз, къылычларын да, башларын да алыб, ол щитлерин да алыб, тарх-турх, тарх-турх деб межгитни ичинде уруб ойнай туралла, сёз ючюн. Бусагъатда бизни бу дин ахлуларыбыз кёрген болса, не дерге эдиле алагъа, сёз ючюн? Алай экенлерин кёрселе. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны не этгенин билебиз. А была не этерге эдиле, Аллахды билген. Сора алай этгенин кёргенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам да къараб турады, дейди. А ол халда Айша келеди да сырт джанындан къарайды, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам аллында джабыб турады Айшаны. Кёрюнмезча, тиширыу, тиш адамлагъа кёрюнмезча. Ол да Файгъамбар алейхиссаламны инбашындан къараб, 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 сора айтады: «Ий болмадынгмы, Айша?» — деб алай айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Айтады: «Тохта энтда, бир кесек къарайым», — дейди. Дагъыда къараб, къараб турады да, «Болдунгму?» — дегенде, «Болдум», — дегенде, алай айтады: «Энди болду, чачылыгъыз», — дейди да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кириб келеди. Бир кере андан башха тюрлюсю да, джамагъат, сёз ючюн. Айша радияллаху анханы юйюнде Файгъамбар алейхиссалату уассалам олтуруб тургъанлай. Сора эки джумушчу тиширыу да, дейди, джыр джырлай тургъанлай. تغنيان. Джыр джырлайла, дейди, анда. Сора джыр джырлагъанлай, Абу Бакр ётюб бараса, Файгъамбар алейхиссаламны юйюнден джыр таууш келеди. «Не затды бу?» — дейди да, юйюне кириб барады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да олтуруб, Айша да олтуруб, эки джумушчу тиширыу да джырлай тургъанла. Сора Файгъамбар алейхиссалам, неме, Абу Бакр ачыуланады да, «Файгъамбарны юйюнде шайтанны сыбызгъыларымы барды?» — деб алай айтады, былагъа ачыуланады, немелеге, ол джырчылагъа. Сора илгенелле, къоркъалла, джанлары чыгъады да. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам не зат дейди? فقال أبو بكر، فقال: دعهما يا أبا بكر، فإنه يوم عيد. «Къой, — дейди, — быланы, Абу Бакр, — дейди, — бюгюн ийд кюндю, — дейди. — Бюгюн праздникди», — дейди. Сёз ючюн. «Бюгюн праздникди», — деб алай айтады. وليس يلزم الدؤوب على العمل، بل هو مكروه للخلق. Бу затла болгъанла, сёз ючюн, бунга болмагъанды деб айтыргъа кишини эркинлиги джокъ. Энди биз алыб келиб юйде адамланы джырлатырыбыз джокъду, потому что Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кесине ие болгъан, бизни ие болгъаныбыз, ол бирча тюлдю, сёз ючюн. Ол себебден биз бу затланы, Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай этгенди да, биз да алай этерге керекбиз деген тюл. Быллай да, алай затла болгъанла, Файгъамбар алейхиссаламгъа эркинлик болуб, бизге эркинлик болмагъан затла да, сёз ючюн. Ол себебден джарыкълыкъдан, хаманда кесин джарыкълыкъгъа бериб тургъан иги тюлдю. Амма арыгъан сагъатда бир кесек джарыкъ болгъан да игиди. Файгъамбар алейхиссалам заманында, эсигизде эсе, Хандакъ сура, немени, ол окопаланы къазгъан сагъатларында Мединада сахабала не дейле, къазгъанлары да алай болгъанды. 3 метр теренлиги, 3 метр да кенглиги къазылгъан. Сёз ючюн, былай экскаваторла тюлле, сёз ючюн, ол сагъатда 3 метрни теренликге ташын да, къачын да къазыб, кенглигини да 3 метрни къазарча, ол ауур ишди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да къазгъанды, ала бла бирге къолу бла. Ишлесе, дейди, ташны ауурун кёлтюре эди, дейди. Алса да ауурун ала эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Алай болгъанда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам тарыкъмайды. Нек десенг, ол ичинде джюрютюб тургъан зат кимди? Аллах Тааланы нюрю да джюрюне берген. Аллах Тааланы аты тохтамайды, саллаллаху алейхи ва саллам. А была Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа джетишалмайла ишлерге. Сора не дейле? Я Аллах Тааланы келечиси, бизге эркинлик бер, джахилияда джырлагъан джырларыбызны джырлайыкъ да, былай кёлюбюзню кёлтюрейик, дейле была. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа айталла. Ол сагъатда джырлагъан джырларыбызны джырлайыкъ да, былай бир-бирибизге кёл берейик деб айтханда, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам эркинлик береди, дейди. Ну, джырла да алай, хылымы джырла тюл, ол сагъатда ол миллетни, нелерин, къалгъан затны юсюнден. Джырларын джырлаб, ол периодлада Пайгъамбар алейхиссалату уассалам поддерживать этди, дейди, аны сёз ючюн. Ол алай моментледе. Бусагъатда къарасанг, болгъан зат харамды. Вот бизде только харамгъа ашыгъабыз, неме, халалны айтырбыз, алай. Ол да харам, бу да харам, ол да харам, ол да харам, ол да харам. Игиди, хо, ол харамны кесинг да харамгъа санаб тутуб тура эсенг. Бизде сёлеширге джигитбиз харам деб айтыб. Аллахны аллында биз тыялабызмы ол харамны? Аллах бла кеси биледи ол адам, сёз ючюн. Ол себебден былайда айтады, ашхысы, дейди. «وليس يلزم الدؤوب على العمل», хаманда ишге башын атыб, мыллык атыб тургъанда тюлдю, дейди. «بل هو مكروه للخلق». Алай болгъанлыкъгъа, дейди, бу Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа эркинлик берген бу затны этерге, амма миллетге этген муну, ну, бу джыр, бу айтда Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны аллында джырлагъанча, ол джумушчула джырлагъаны, ол адамлагъа, къалгъанлагъа макрухду деб, алай айтады. Харам деб да айтмайды, макрух дейди, билген Аллах Тагъала кесиди. Так, былайда сураны, «ألم نشرح لك صدرك» сураны тафсирин бошадыкъ, Аллах айтса.